Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus dos Santos Talo, hamutuk ho Sekretáriu Administrasaun Munisipál, ho Diretór Planu Dezenvolvimentu Munisipál, no Diretór Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, haree direta implementasaun projetu Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, no Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál, iha Postu Administrativu Fatumea, Munisípiu Covalima. Governante monitoriza implementasaun projetu PNDS no PDIM, atu garante kualidade implementasaun projetu ho efisiénsia, ne'ebé mak implementa iha postu administrativu sira iha Munisípiu Covalima. Governu implementa projetu PDIM no PNDS bazeia ba prioridade no aspirasaun mai husi komunidade sira, iha nivel aldeia ba Konsellu Suku, to'o Asembleia Postu, no mós hetan aprovasaun iha Konsellu Konsultivu Munisipál. Objetivu husi vizita de traballu ida halo iha Munisípiu Covalima, ohin halo iha Fatumea, Postu Fatumea, koordenasaun ho Diretór PNDS Munisípiu, Diretór Ezekutivu, Sekretáriu no Administradór Postu Fatumea. Ha'u hanoin, tuir kalendáriu, tanba papél governu sentrál nian kontinua fó asisténsia, maske delegasaun servisu sira ba munisípiu, delega no munisípiu nasionál nafatin fó asisténsia. Objetivu husi vizita ida-ne'e atu haree besik progresu implementasaun projetu sira ne'ebé ke liga ho projetu PNDS, PDIM, ba ita-nia implementasaun projetu sira-ne'e bazeia ba prioridade husi ita-nia komunidade ne'ebé aspirasaun ne'e mai husi nivel aldeia, Konsellu Suku, Asembleia Postu, no mós aprova iha Konsellu Konsultivu Munisipál. Alende ho prioridade sira ne'ebé ke ita-nia komunidade rasik maka identifika, kuandu ne'e, iha 2026, implementasaun ba projetu sira la'o tiha ona. Ami-nia objetivu, ami atu haree nia progresu. Tanba ita iha ona fulan Agostu, falta de'it fulan haat, remata tinan ne'e. Entaun, atu mai haree besik nia progresu para depois autoridade, ita-nia setór privadu sira provínsia, bele servisu lalais hodi finaliza tiha obra sira. Jadi, hanesan obra ohin ha'u haree, iha PNDS ninian, iha konstrusaun ba kapela, suku Nanu, no mós estrada betaun ne'ebé ke fasilita ita-nia komunidade sira iha aldeia Manilik, no mós iha projetu PDM ninian, liuliu ita-nia sentru saúde, ke ita-nia komunidade sira presiza tebes, iha sentru saúde mós fatin la sufisiente. Trata ita-nia populasaun sira, no mós sira. Kuandu ne'e projetu ne'e la'o, projetu 2025 ninian, mai besik haree atinje ona 85% de dadus ninian sira ninian. Ita fó instrusaun para depois bele remata tinan ne'e. Ha'u-nia objetivu sira mak ne'e, i instrusaun mós atu nafatin kontinua garante kualidade obra. Tuir esperiénsia no lala'ok ne'ebé ke ohin ita-nia setór privadu mós no sira, ita hatene medan ne'e, Fatumea ne'e, área ne'ebé ke oran tebes, oinsá atu halo mobilizasaun materiál sira, ha'u hanoin ida-ne'e maka atrazu uitoan, liuliu ba sentru saúde nian. Tanba udan durante ne'e, kondisaun klima la permite halo mobilizasaun materiál sira, kuandu ne'e atraza, ha'u hanoin ida-ne'e. Agora aproveita bailoro, haree ita fó instrusaun para depois bele finaliza lalais tempu. Projetu PNDS ne'ebé halo monitorizasaun mak hanesan reabilitasaun kapela iha suku Nanu, no monitoriza konstrusaun estrada betaun iha suku Belulik Leten, aldeia Maneki'ik, iha postu administrativu Fatumea. Iha sorin seluk, administradór postu administrativu Fatumea, Cesário Madeira, rekoñese implementasaun projetu konstrusaun sentru saúde durante tinan ida ona, seidauk finaliza tanba kondisaun klima. Di'ak, boa tarde, obrigadu. Ohin ami hanesan autoridade másimu postu administrativu Fatumea sente orgullu tanba bele hetan vizita husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál ho ekipa, ho Señór Sekretáriu Planu Integradu Dezenvolvimentu Munisipál, no Diretór PNDS, no mós no Diretór SMP Trasik. Objetivu husi vizita ne'e mak hanesan ohin dehan katak atu mai haree lala'ok implementasaun projetu PDM, no mós projetu PNDS. Hanesan ohin ita hotu asiste iha ita-nia vizita iha terrenu katak Sua Exelénsia bá observa direta progresu ba iha lala'ok projetu ne'e tomak, tantu PNDS no mós PDM. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e oportunidade ida kmanek, oportunidade di'ak para Sua Exelénsia bele haree direta kona-ba progresu sira ba berbagai. Implementasaun projetu PNDS no PDM ne'ebé governante vizita maka hanesan projetu PNDS observa reabilitasaun kapela iha suku Nanu, ho orsamentu hamutuk real 36 resin, no reabilitasaun estrada betaun iha suku Belulu Kleten, aldeia Maneki'ik, ho metru 260, ne'ebé implementa ona estrada betaun metru 194, estrada metru 66 seidauk implementa tanba impaktu husi klima udan, labele mobiliza materiál konstrusaun ho nia orsamentu rihun 36 resin.